Okay. Clap mo nga naman. Okay, welcome to Emotions Challenge. Ang aming word ay angkate. Angkate ba? Angkate. Okay, angkate in happy emotions. Ako una. Angkate! Tumawa. Edi happy. Edi happy. Tumawa. Okay, ikaw naman. Ay, ikaw pala. Angkate. Angkate! Ba't parang kinipiliti? Pabaliw. Angkate! Ikaw naman. Angkate. Angkate! Happy. Happy. Bakit? Okay. Next. Angkate, disappointed. Angkate? Parang nagulat na. Disappointed. Disappointed. Angkate? Mahabol pa. Ikaw naman. Angkate. Disappointed. Angkate? Galing. Next. Sarcastic. Sarcastic. Angkate? Gaya-gaya. Okay. Angkate? Parang iba naman. Angkate? Ikaw naman, angkate. Lugay pa. Angkate? Kailangan talaga yung nakaka-aura eh. Last. Flirty, angkate. Ayan, flirty. Ano ba? Ano? Okay, Flirty. Ako na. Simulan ko na muna ulit. Angkate. Ganun mo na yung flirty. Sabi tayo. Ikaw na. Ikaw na. Flirty, hindi ako maano dyan. Flirty, angkate. Dirty ka, dirty. Angkate, kate. Ang katay na dirty. Uy, ikaw na. Angkate na. Dirty, Diba, sumata. Ikaw na. Angkate, flirty. Dirty. Ano? Angkate, Sino flirty. na? Flirty. Angkate. Mabubuga ko yung... Kala ko anong gagawin ng puto.